Un été, sur la plage, mes parents se sont cognés l'un contre l'autre. Ils avaient 15 ans. On les a séparés, soi-disant qu'ils n'étaient pas faits l'un pour l'autre, justement. Pourtant, ce n'était déjà plus l'époque des mariages arrangés. De loin en loin, ils se sont écrits quelques lettres, sans se téléphoner. Sa première année de médecine en poche, mon père prit la tangente. Il retrouva ma mère, qui portait encore les beaux cheveux longs de l'enfance. En septembre, il se mariait. Dentelle pour elle, nœud papillon pour lui, selon l'usage, dans une église fleurant bon l'amertume des bougies. Ils s'installèrent ensemble, pour la première fois, en ménage. Qu'étaient-ils, sinon des enfants jouant à se donner l'air grand? Mon père trouva à exercer dans un cabinet sombre à 2 pas de la plage. Il réalisa vite que l'air marin ne soigne pas grand-chose. Au fil des années, le bonheur prit la forme d'un bébé, puis de 2, de 3, de 5 enfin. Un bébé dédoublé comme une dernière embardée. En septembre 2017, mes parents fêtaient leurs 40 ans de mariage dans leur maison rêvée du bord de mer, à moins de 3 kilomètres de l'endroit où ils s'étaient rencontrés. Durant toutes ces années, ils n'avaient fait que se rapprocher du lieu d'origine de leur amour. De leurs 15 ans, que reste-t-il? Un regard, échangé dans le raz-de-marée solaire des soirées de juillet. Les faits, ceux qu'ils ont bien voulu me raconter, rongés sur les bords et forcément enjolivés. Quelques photos trop exposées, comme parcourues déjà par la force nucléaire du bonheur à venir. Plantons le décor. L'été, forcément différent des années 70. Une station balnéaire bâtie dans le sable, arborant les vestiges de son luxe d'antan. Quelques villas bien alignées, qui assemblées répondent au nom soyeux d'Edenville. Et, se voyant pour la première fois, 2 adolescents, mes parents. Je regarde cette photo. Mon père a 18 ans, presque nu, debout en slip de bain dans les grottes de Lascaux, plus jeune que tous mes amants. Son cou ploie. Mon père est un grand cygne, ivre de sa beauté. Je ferme les yeux pour l'imaginer désirable dans les yeux de ma mère. On me désigne l'image d'un doigt accusateur. C'est ton père. En mon fort intérieur, l'injonction se trouble. Mon père, pourtant, n'a jamais eu 15 ans. Ce qui reste de sa jeunesse est un éclat dans le sourire de mon père. De nous tous, c'est le plus juvénile, celui qui avance, sans trahir l'esprit d'ardeur et de fronde. Aujourd'hui, il fait du char à voile, à défaut de sculpter les beaux traits de ma mère sur le sable mouillé. Sur ces photos de mariage, ma mère est une infante. Son visage est celui que j'ai toujours connu. Sa jeunesse, pour moi, est synonyme d'été. J'ai passé mon enfance à inventorier les objets rescapés de leur liste de mariage. 3 couteaux inoxydables, denses et massifs comme des lingots. Les soreuses à salade moulinex, orange, increvables. Elle en a vu passer des salades. Je la manipule toujours avec un vague ébahissement en lui tapotant gentiment le couvercle. Ma vieille, 42 ans, personne n'y croyait. Elle vrombit mais elle s'accroche. Elle les sort. J'ai la moitié de son âge. Edenville est à la fois une baie et un isthme. On peut s'y blottir en fixant l'horizon. La saison chaude sent le pétrole des bouées en plastique, la peau salée, le sel abrasif marbrant les peaux bronzées. Edenville. Là-bas, il y a la mer, et c'est tout pour survivre. Chaque été, nous y avons suivi qu'à un qu'à nos parents irradiants. Dès qu'arrivait juillet, ils plongeaient leurs racines loin dans le sable des dunes. Mon père fougère, ma mère peint parasol. Ils vivaient l'un dans l'autre, s'imaginaient, je crois, enfants de l'océan. Ma mère, mon père, pleins de la certitude tranquille que leur bonheur amphibien n'était plus à partager. À mesure que montaient les grandes marées d'août, les bassins que nous creusions se peuplaient de fantômes. Le lendemain, rien, des tourbières d'eau et de sable mêlés. Le cerf-volant, les pelles, la pêche, et tout a recommencé. L'amour de mes parents est demeuré longtemps une longue question tremblée. Je l'ai fixé fasciné, comme on fixe une éclipse, sans me rendre compte qu'il pouvait m'aveugler. En relevant la tête,
je trouvais devant moi l'horizon foudroyé. Un été, j'ai eu 15 ans moi aussi. Aussi sûre de son fait que peut l'être une enfant née des eaux, je suis descendue sur la plage et j'ai dit « J'attends l'amour ». L'attente était longue. Pour patienter, je me suis baignée, puis j'ai enroulé le linge mouillé bien serré dans ma serviette. Mon haut de maillot a glissé du paquet, mais je ne m'en suis rendu compte qu'une fois arrivée à la maison. Tant pis, il me serrait trop. J'en ai d'autres. La maison regorgeait de maillots de toute taille. Ils embaumaient les placards, d'une odeur synthétique qui résonnait de vagues. J'avais 10 ans, peut-être moins, quand mes grands-parents cessèrent de louer la villa des vacances. Je n'aurais pas connu les étés incessants. La maison existe encore. Elle a été rachetée et a perdu d'un coup son charme délabré. Quand nous passons devant, nous n'y sommes plus chez nous. Beau rivage repeint à retrouver, selon l'expression consacrée, une deuxième jeunesse. Dans leur belle maison neuve, à quelques encablures, mes parents, eux, continuent de vieillir.